Tini tamni bagwi press meet khaidoknai norok? Tini joto chini media person rokno chwng chini khapangni hamjakmung yapharo. Tini chwng kok thaisa thainwi sanani bagwi chwng oro ma achuklaikha. Kok khe obo hai se. Salsa salnwi swkango chini dophani no leadership o tongnai rok, chini birodhi party hinwi hwnai, tamo ruling government o jara Jonojati Morcha ni adong rok eba twiphang rok, borokni bisingtwi khlai belai kirima swngsa, lachima swngsa, dophani bagwi selengma swngsa khlai kok samani no tei chwng thaisa thainwi kok salaina hinwi chwng oro ma achuklaikha. Swkang chini Tiprasa dopha, chini khaphang hamjakmung yapharo, jotono chwng khulumung yapharo. Kok khe oro jagao chwng uansukthai belai kheno khakchang laijak chini TWF ni bisingtwi khlaiwi. Thaisa thainwi chwng obono no sanani muchungo chini bubagra ni twidulmani bisingtwi chini uansukmung bai Jonojati Morcha, BJP ni Jonojati Morcha hinwi tongnai rokni borom gwnang MDC Bidyut Debbarma, tei khoroksa hwnkhe no chini Padma Lochon Tripura, bobo MDC no. Tei obo hai khlai no chini kwbangma chini leaders rokni bisingo opposite party chini kung bara ni kokno no chwng sasino. Chwng koyek din swkango chwng react khlaikha chini Doctor Manik Saha no twiwi, hai phano tabuk nukjak tongmani hwnkhe no sak bai sakni suri burlaimani. Bo belai kheno hurt, belai kheno bwkha khamsingsa. Tamani hwnkhe no chwng 75 years romwi chwng merger agreement khlailaimani pore election chwng bachalaio, election chwng khlailaio, je chwng leader asalaiwi vote rwlaio, National Party bai kubulaiwi chwng khela thwnglaikha thikno. Phiyaba chwng oro jagao no nukjago chini National Party khlailaimani bisingtwi khlaiwi borok rokni bwkha dal bidal. Sudu pod, position, rang, obo hai rokno naharwi wngmani belai kheno nukjago. Tabuk chini takhuk okra MDC borom gwnang Bidyut Debbarma, boni kokno ang kisa risai sasino. Salsa salnwi swkango bo TWF eba khe Tipra Mothani bwrwi rok hinwi hwnmani. Oro jagao ang bono proshno khlainani muchungo. TWF bwrwi rok hinwi hwnmani bo, bo dophani borokno bo uansugwi bo kok sa hwnkhe chakhamung. Bo nini khoroksa bahanajwk ya deba? Nwng borokno nini thwini, nini sakni thwini halok boi nai hwnkhe nini hinwi nwng uansuk manliya deba? Aswk de rajniti torkha, aswk de nini position torkha. Nwng je sao TWF tongnai rok lipstick kwchak kwchak phulaiwi, sunglass thulaiwi, twma hwnai TWF ni bwrwi rok, Motha ni bwrwi rok hinwi sao. Nwng obo hai khe je lachima swngsa khlaimani, nwng ba nini sak sakno se nwng ba khinawi mwkhango silma hai ble. Tini kubun dopharokni thani o nwng nukya deba? Sohor kotorma sara Tripura rajyo o, sohor kotor kotor, kamung kaham kaham, dami gwnang ri chumui, eba kheno sunglass thui, eba kheno borokni twmanai chathai nungthai jotono position kaham nwng nukliya deba? Kubun dopharok bahai wng tongmani. Tini sadharon sunglass no twi de nini abono kok sanani, abo de nini motto, abo de nini naharmani leadership. Bahai kheno o kokno sakhwna, belai kheno uanama swngsa hai wngjakha. Tini nini bwsarok ang nono muitu khlai rwnani muchungo. Nwng nini borokno se nwng sunglass thujak khe bo naimanliya, borokno lipstick phuljak khe bo naimanliya. Obo tei bo chwrai chwrai rok se chengra thwnglaima hai se ble. Nini bwrwi khe lipstick phulya deba? Ang ba nuk bwle jora jora nini bwrwi bahai no sunglass thuwi jaga jaga guri ma rok nuk bwle. Sunglass bo tamo ba chini mokolni protection. Satung kutung ma rogo chwng program khlai laijak stable ground rogo. Wngkhe mokolni protection moila hao program wngkhe wngya thung je jaga phano chwng to specs thumani abo rogo tamo ba chini mokolni bagwi kaham. Chini health ni mokol wngkha khe emon khe important kaisa part chini body ni. Chini mokol protection wngkha khai abo kaham ya diba? Nwng khe jephru phano negative khe bahai khe kok sakha ba? Sakha khe tei kisa quality gwnang kok sadi. Je jagao nwng nini borok rokno aswk khe naislemani borokno ha khai chwng pode por kheno chwng nugo hwnmani hai. Aswk khe nini dophano nwng naislekha. Je jagao nwng IPFT o bo nwng se songsapo. Nwng bo haino omo Tipra Motha hwnwi dopha bubagrani loge loge rwnai hwnwi Tipra Motha o phaikha ble, anaros rok kankha ble. Hwnkhe tabok bahai khlai nini o chikon chikon kok rokno twi, bahai khe nini no bahanajwkno, nini no buma rokno nwng bahai khe bengai kok sakha ba. Abo belai kheno unfortunate. Chwng omo hai leader rokno, omo hai quality kwrwi rokno leader hwnwi age o songwi phailaimani. Abo bo kaisa chini dophani bagwi drawback hwnwi ang kha kao. Tei kaisa Podolochon. Chini borom gwnang Podolochon. Je jagao nwng sao, chini dopharokni gari morok morok pailaikha bo. YTF rok balance danani sasi kwrwi. Phone kotorma kotorma iPhone rok, Apple rok pailaikha bo. Nwng khe kubun dophani aro dami gwnang gwnang gari pai tongmani phatar hani borok rok, borok phai phuru longi kangwi phaio, even borokni longi o pocket sano kwrwi khe phaio. A borok rok chini hao phaiwi chini dophani thani phaiwi borok nini ani mwkhangno phalwi borok je oroni o enjoy khai tongmani borok khe nwng nukliya de ba? Tabo chini dophani masa musu gari kakha, okay, kanthwng. Kanthwng, borok rubber bagan pha khlaiyano, ba jepha khlaiyano, jepha khe phano khlaiyano. Bwswkle state government ni je budget rohorjakmani, central government ni state o rohorjakmani, nirok bwswkle chini yang digi ADC o rohor kha ba. Bahai khe nirok o kokno sakha ba. Luxurious chini dophani bade chini dopha o masa musu se. Luxury tongmung tongnai, chamung tongnai ba kubun dopha se ble. Je jaga Bangladesh ni borok rok phai o hani joto manthai sokthai no borok jur kasakma hai khe khlai tongmani bono khe nirok nukliya. Nini bwsano nwng kisa kaham khe naina musu. Nini dophano kisa kaham khe naina musu. Abo khe kisa khnathok ble. Boroni bo hisab rwdi pho, boro jagani boro gari kotor kotor kakha pho. Nini borok khe aswk morubhumi hai ramprasai tongmani ADC o rang rohorjak wngwi aswk je ramprasai tongmani bono khe nirok nukliya de ba? Nirok Janajati Morcha rok bo khlai di ta, rohor di ta. Nirok bo sanlai di ta, nirokni motto, nirokni tamo hwnai demand, nirokni ideology tamo? Dophani bagwi nirok tamo khlainani nai? Phaidi nini jodi bo hai uansukma kaham tongkha khe khlai di. Tini nwng balance khe nai di. Chini general side bai chini ADC area morubhumi hai wngwi tongo. Chini bo bwsarok kwbangma bekar wngwi buini hao kwbangma thangwi restaurant kwplwng wngwi tongo. Nwng le nwng central o bo nini government, state o bo nini government. A bekar rokni kokno nwng ode uansuk khna. Nwng nirok kwnwi no chini borom gwnang Bidyut Debbarma tei chini borom gwnang Podolochon Tripura nirok no ang chwng obono no sanani muchungo. Mankha khe drugs addict wng tongmani, mankha khe daily rape wngwi tongmani, a prosongo no nwng sadi. Roman script no twi tini chini mother tongue, chini kok, chini dophani kok sekjagwi tongo. Tabuk bo Devanagari, Nagari hinglai tongo. Devanagari no abo swrwngnani khe 70, 75 bosor nangnai a script no jodi chini borok rok khosai nanani thangkha khe. Tamani khe a script no chini borok rok tabuk ang nije ni simi se soro sore sima swrwngranai ble. Hwnkhe bo jaga o le nini script, nini Kokborok jeta tong tongmani, o Kokborok bai khe chini a Roman script bai khe chini kok ni kaisa exact tune phaio. Abono 80% borok rok support khlaio. Nirok party khlaimani, 100 bar nirok khlai di, nirok muchuk twi nirok khlaimani, democratic country o democracy system o nirok khlaimano. Phiya ba nini dophani hamkhrai o le nwng Nagaland o chwng nuk ble, ta Manipur o chwng nai nai di, borok six seven MLAs, borok BJP ni, borok phai, borok dophani digi dai, borok Meitei rok bai omo khlaina thang thani, borok pura puri bachawi borok sakha chwng separate state naio. Hwnkhe nirok khe bahai khe sudu Bangladesh ni borok rok poder por khe borok tongthogwi chathogwi aisho aram tongma mano khe nukliya, sadharon sunglass nini bukhuk rok thumani abo de nirokni issue wnglang hai de. Sadi, nwng sadi, nini drugs bahai khe mukti khlainai, kwbangma soksawi tongkha, sara Bharat borsho buini hao scattered wngwi tong tongkha. Nini ani bwsarok, borok tamo hwnai khoksa khoknwi ajenani bagwi buma buri chini gana tongwi manya. Borok bwsa chikon chikon no guide khlai phwrwng manliya. Chini chwrai bwsa bwsarok income kwrwi. Borok jaga jaga thangwi wngko sikar wngwi tongwi kha. Drugs cha rwjagwi. Bahai nirok kokno sakha. Quality gwnang kok sadi. Please, omo hai khe nijeni bukhuk, nijeni dophano naisomwi honani bagwi leader wngnai hwnkhe tini no resign rwdi hai se. Tini no resign rwdi nirok. Omo hai quality kwrwi leaders rok tongmani bagwino chini dopha rok jora twi kwlwgwi tongo hai se. Aboni bagwi nirok thani kobo koyo, tei obono chwng strongly condemn khaio. Chwng omo hai bhasa ma thangna khe positive kok twi twi phaidi je kok ni dopha, nini bukhuk, nini takhuk ni bagwi kaham wngnai, positive wngnai, a kokno twi phaidi. Wngya hwnkha khe ang phang thwng, nwng phang thwng, tabukni next generation rok chwngno emon khe swrai, swraiyawi no chwng nangano, emon jaga sokyano chwng rwkphrewi chwng toktharjagano chini bwsarok bai. Omo twi negative haltu phaltu kok ta sadi hai se. Please, ma thang khe kok saphaidi, jemon Manipur o, Nagaland rogo nijeni dophani hamkrai, nijeni hani hamkrai phuru khe borok je party pha khai tong borok thansa khe wansuk mano. Why you people are just looking all the mistakes your people are doing? Tamoni bagwi omo hai khlaina ba? Aboni bagwino nwng ang si omo hai khe khlai lai khe kubun dopha ba chwngno shoot khai sini ble. Bui ba phakotoi makotoi hai khe chwngno bo teibo khlai sini ble. Tabo chini main problem tam ba? Nini boite jaga nai kola lagai to chai hwnmani hai. Nini yak tola ha se kwrwi no boro jaga BJP khainai, boro jaga development khainai. Bo hai kok sawi nwng aro bengai tong sadharon chosma thumano twi, sadharon lipstick amano twi bwrwi no khe sonman se bile khlai. Ma ta se hwnjago ha no se tulona khlai rwjak. Bo ma hai swraimung nangjak wngwi le nirok le bahai khe bwrwi rok no jephru phano bengai sai tong khna. Shame. Le belai no lachima swngsa hai se. Tini ang obono no thani sanani muchungo bubagra mansa khlai tongo, mankha hai khe nirok resign rwui, nirok 5 bosorni o neta abono resign rwui phaidi dophani bagwi nwng tamo khlai man. Tin bak bagwi dui bak nirokni boyos kwrwi kha, tei ek bak tongmani no nini dophani bagwi nwng sacrifice khaidi. Naigana aphuru nirok leader kaham hi chwngbo nirokno borom khlai anw. Hambai aswk. Bai, bai mala sari kisa.